Nákvæmdæn, ég er með eitt höfra fyrir ykkur með einu, tveimur og þreimur glösum. Sen er þetta með einn, tvo og þrjá boltan. Það sem ég gera, ég ætla að taka fyrsta boltan, setja þetta núna fyrsta á miðju glasi, setja hinn glasin yfir. Nú gerum við hókspokkis, kemur við boltin beint niður. Síðan reynum þetta svona með þennan bolta hérna. Setjum hann ofan á glasi. Síðan hinn glasin yfir. Nú hafa úrspákuðis. Boltin kemur beint niður. Síðan reynum þetta svona með þriði og sjöfnasta boltan. Glasin yfir. Úrspákuðis. Boltin kemur beint niður. Ég ætla að fá að pröfa eitt annað þetta. Ég tek þarna bolti hérna. Setjum við þessa hendi hérna. Síðan ef ég tek hérna törrflótann. Ég er hókspákvis. Og þannig hverfa. Byrti þann hinn undir. Ég það sem ég gerði. Ég fer glösin með boltanum. Nei, fer boltanum með glösanum. Ná það sem ég gerði. Ég ætla því að taka miðboltan hérna, setja hann inn í törfflatan og setja síðan boltan hérna inn í glas hérna og síðan þá er hann horfnum í hann og komin hinga. Ég ætla við að reynda aftur með þennan bolta hérna en við þurfum að geyma boltan hérna, þessu stofu hérna, taka törfflatan, setja boltan inn í törfflatan, setja hann út hérna. Sen ég kíkjum það á glasi hérna og það er hann orðin að hann og komin hingað. Ok, síðan ef við, það er myndi gera, tek fyrsta boltinn hérna, setja hann undir þennan bolta, þetta glasi hérna, ég tek þennan bolta hérna, setja hann undir miðju glasi og síðan þriðja boltan. Setja hann hérna undir. Það er með eitt bolta, tvo bolta og þrjá bolta. Ef við gerum það, við gerum hókus pókus, hókus pókus og hókus pókus. Þá eru boltanir horfnir í hann og allir komnir hinga. Ok, ef við hittum að fá að reyna eitt í lokin og það byggir svo leik sem heitir The Three Shell Game. En það eru þrjár skeljar, eða í þessu tilfelli þrjú glös. En bara einn bolti, þannig við þurfum að taka tvo bolta, geyma þá í vasanum bara. Þannig að tökum það inn í vasan og þannig með einn bolta eftir. En þar sem ég törum þær, þá er ég að svindla sko og nota annar bolta hérna. En það sem ég gerði, ég þótti taka boltan og þótti setja hann í vasan. En ég var allan tíma með hann hér. Því að það sem ég gerði, ég kasta hann svona undir. Ok, núna setjum ég boltan í alvörinni í vasan. Og þá spyrja, hvað eru margir boltar hérna? Einn. Það eru þrír boltar. Ok, núna mun ég setja boltana í vasan í alvörinni. Og þú spyrja, hvað eru margir boltar hérna? Þrýr. Það er einn bolti. Sér eru líka tveir hérna. Takk fyrir.